None Gauri, vya vrai nyene duparikinge ngaha? Wowe ntubona ko bidakunda? None ugomba ndayishire? Dushobora kwishira hirya. None ngaha hari umuntu ubona? Ariko ntubona ko ngaha ari pour les familles bafise abana mu miduga? None twe nta bana dufise? Ah, nawe nyene urarenze. None hari abana twazanye ugira Ntabwo uvuga ugomba ko ko ndayimanika hajya hejuru? Kwirikiza amategeko sha. None bigutwaye iki? Era hajya hari ikibanza, egereza imbere. Amategeko ariho kugira ntugire n'ababandi. None ngaha hari umuntu ubona? Hari imodoka? Raba hose hari vide. Ziraza kuza. None Mama nizaza. afise inda arushe. Ehe, iruhande. None ehe barabona ama car seat y'abana. Je sinumva. Wowe wanka ko bagufata, ndagusavye. None bigutwaye iki? Dépose la voiture là-bas, yegereza imbere gatoya vraiment. Bana, jewe déjà turi mu nzira ngo kubera ko uciye aha, kubera ko waciye aha. None je sinzi. Ariko jewe nyene twama tuko turapfa mu muduga, ushobora gukurikiza amategeko, je ne comprends pas. None ntitugiye kuzana isukari? Isukari si iminota 2? Ivyo vy'imiduga, raba parking yose hose. Je ni ukuri ibintu vyawe basi uze upfa umuguma mu muduga. Ariko ahubwo uzoza ndaguma muhira tout simplement. Cyangwa ugume muhira, yego. Kuko amandi ndiko ndagukuri, franchement iyi ni parking y'abantu bafise abana bafise inda. Wowe ni wowe ufise inda, bimbwira. Oya, ivyo vy'inda ni iki? Raba abantu n'abapolisi boza ngaha barabona yuko dufise abantu. Ega ntiturinda kurindira ko abapolisi baza. Kora ibintu byiza mu mategeko. None igikuru si uko abandi boronka aho bashira imodoka? Genda uzane ashaye isukari. Ah. Genda uzane iyo sukari, je ndabona ko bikugoye kabisa. Je rero aho bingeze Abana zose kujana. Ashobora guma muhira. Je sinakubwira. Mwaramutse, abandi nabo mwiriwe, bihwanye n'aho muherereye hose. Ni Olivier. Ndi Nathalie. Kaze muri baho, kandi turabashimiye yuko mubandanye mudutera intege muri benshi, mubandanye mutwankoraja nk'uko Nathalie yabivuze la fois passée. Dusa n'abagendera ku mazi, ni ibintu navuga bishasha, ariko tugerageza uburyo bwose kugira ngo umuntu ashobore gupartaja ubutumwa, ashobore gutera intege abantu, ashobore no kubafasha mu buryo butandukanye. Rero muri iyi video muheje kuraba, twagomba gushimikira cyane kuri côté novuga y'urutonde rwa mélancolique. Nk'uko twabibonye muri aka kavideo twateguye, abantu b'aba mélancolique barakunda kuja mu rutonde cyane. Twarigeze kugira ako abavyeyi b'aba mélancolique babonye amanota mabi bababara, ni nk'uko naho nyene badakurikije amategeko bibababaza. Si uko bavyigira, birabahungabanya vy'ukuri. Rero ibintu bitagizwe neza, mu gifaransa bavuga muri dans la perfection, arahungabana kandi aricira urubanza. Rero iyo bari kumwe n'umuntu atabibona kumwe, birashobora kuvamo intambara. Cyane, nk'uko abivuze, nk'abantu b'aba sanguin cyangwa aba colérique. Aba colérique abagomba gushika ku ntumbero. Murabona aha muri parking, wewe ko yumva yuko ashobora kuhashikana imodoka, hama agakora ibyo agomba gukora maze akitahira. Umu sanguin nawe, mu gihe ata muntu adodobereje cyangwa ngo afashe, ngo mbe novyita gute, ngo amufate nabi cyangwa ngo amugirire nabi, ngo amwononere, kuri we biba bikwiye. Ariko umu mélancolique, abantu babaho Ya, batabaho naho yaba wenyene, ikintu gitegerezwa gukorwa neza gitegerezwa gukorwa uko. Rero ni nk'uko iyo yiyumviye ukutariko birababaje, naho nyene yishizemwo ibitari byo abikora nabi uko nyene mpaka ahindura ivyiyumviro. Urumva ni abantu bafise conviction, kandi iminsi yose ivyo bakora ifo yuko biba biri muri cadre. Igisohoka cadre Ico batahuye. Cane cane urumva cadre niwe aba yayishiriyeho. Igisohoka rero, ikiza gisohoka muri iyo cadre yiwe, ni ukuri ni ikintu kimugora. Ariko twe nk'aba sanguin canke aba colérique, gusohoka muri cadre biroroha. Cane. Urashobora no kwisohoka inshuro zingahe, pourvu yuko ata muntu wumva yuko wagiriye nabi. Hama ku mu colérique, pourvu yuko ashika ku ntumbero yiwe. Ku mu flegmatique naho, du moment yuko bidateye umuhungabano usi mu bantu, nta ngorane. Kenshi iri kumwe n'umu mélancolique, uwo bita aba flegmatique aramuhebera, acavuga ati ntaco, bigira uko uvyipfuza. Ko muri rusange aba flegmatique barahebera abantu. Imana rero ibahezagire. Nizere yuko hari ico muza kubikuramwo, hari ico biza kubunguramwo. Hama mutwandikire n'ama commentaires yanyu, tumve uko mubifata, tumve icyo biriko birabafasha. Birashobora natwe kudufasha kugira ngo dushobore gushika muri urundi rugezo. Imana ibahezagire. Twokongera kubibutsa yuko dufise iyi site yacu yabaho podcast. Abifuza gupartaja ama vidéo yacu barashobora kubikora. Turaza gutanga no muri à la fin y'iyi vidéo ibice vy'ama combinaisons twigeze kugira, twama twashimangiye ko cane ku vyerekeye kubana n'umu mélancolique abanye n'abandi bantu. Imana ibahezagire, mugire umunsi mwiza, abandi mugire ijoro ryiza. Bye. Murakoze.